Ema deskoñesidu tama eskritóriu Eskola Bázika Filiál Boruma, hodi buka pontus ezame no foti foos merenda eskolár nian. Iha loron 20 fulan Outubru tinan ne'e, ema deskoñesidu tama eskritóriu Eskola Ensinu Báziku Filiál primeiru, segundu no terseiru siklu Boruma, Postu Administrativu Baucau Vila, Munisípiu Baucau, ne'ebé alegadamente atu na'ok pontu ezame no osan, maibé parte eskola la rai osan no pontus ezame iha eskritóriu. Koordenadór EBF Boruma, Hendrik Freitas da Costa hateten, kronolojia akontesimentu ne'e ema deskoñesidu tama liuhusi janela, hafoin tama iha eskritóriu laran, hodi sobu odamatan koordenadór nia fatin, atu buka osan no pontus ezame maibé la iha, obrigadu sira na'ok fali foos merenda eskolár nian, inklui biskuit falun ida. Koordenadór ne'e hatutan, maske eskola monta ona CCTV, maibé ho eletrisidade ne'ebé mate, halo CCTV avaria no la funsiona, hodi ema deskoñesidu aproveita tama eskritóriu hodi na'ok foos. Akontesimentu hodi kalan ne'e, ami la hatene, ami iha uma, ohin dadeer, ha'u halai sa'e ba foti pontus de ezame iha sentrál, depois ha'u lori tun fila fali mai iha Ensinu Báziku EBF Boruma nian, ha'u tama, ha'u loke odamatan eskritóriu nian xave metin. I depois ha'u loke tiha odamatan ne'e, ha'u ha'u-nia maluk sira, ha'u tama mai, ha'u haree uluk mak ha'u-nia be fatin, ha'u-nia fatin odamatan ne'e sira sobu nakloke tiha ona. Ne'ebé ha'u dehan, hai, hodi kalan ne'e na'ok-teen tama ne'e karik. Depois mak ami haree-haree, janela loke hela, entaun nia liuhusi janela. Liuhusi janela mai foti maka foos, Folson saka ida, no mós biskuit falun ida. Ida-ne'e de'it mak, biskuit falun ne'e iha ha'u-nia fatin ne'e sira hasai, kala loke ha'u-nia odamatan ne'e mak sira hasai. I depois foos ne'e tau iha eskritóriu laran, entaun sira kala foti de'it foos ne'e ho biskuit ne'e de'it. Ne'ebé ami husu ba malu dehan katak, ne'e dala ruma hodi kalan na'ok-teen mak tama iha ne'e karik. Ne'ebé sira mós dehan kalan na'ok-teen mak buka, sira liuhusi janela duni, ohin atu halo informasaun ba leten, ha'u halo deklarasaun informasaun ba leten para ami-nia boot sira mós tenke Hendrik salienta, akontesimentu ne'e la'ós foin mak primeira vez, maibé ema deskoñesidu na'ok kuaze dala tolu ona iha eskola referida. Ida be akontesimentu ida-ne'e uluk ha'u iha 1900 sira karik ha'u haluha tiha ona, iha señór koordenadór Mestre Almerindo nia tempu mós foos lakon iha ne'e. Foos kala lakon iha ne'e saka ida karik, iha momentu ne'e iha polísia sira mak deteta be, ha'u la hatene loos, ne'e mós lakon, i tuirmai ha'u-nia haree mak ida foin daudaun kalen sira-ne'e lakon tan iha ne'e. Iha fatin. Ya, iha fatin ida-ne'e. Iha fatin. Ya, sin. Iha fatin. Iha fatin, kalen lakon iha fatin sorin agora sala PNDS halo ba ne'e nia sorin. Ne'e 48 folhas lakon hotu kedas. Sá tinan? Ne'e foin daudauk iha 2024 fulan Outubru. Momentu ne'e seguransa iha. Seguransa iha, não esquece, iha 2009 be seguransa ne'e voluntáriu. Seguransa ne'e voluntáriu, iha 2009 to'o agora. Ne'ebé seguransa ne'e kan, nia hein ne'e dadeer to'o iha 5 horas ne'e fila ona, nia kalan labele iha hein ne'e tanba ita la selu nia. Ne'ebé nia hanesan voluntáriu mai hein de'it tanba rai ne'e ninian, nia maka, nia oferese, nia aman oferese duni ba eskola, halo eskola iha laran ne'e maka nia mai, ami bolu mai nia seguransa iha ne'e maibé to'o agora ne'e Estadu nunka atende be. Nia mós servisu husi dadeer, to'o fali tuku 5, nia fila ona ba uma, nia kalan labele hein ida-ne'e. Tanba nia la iha vensimentu ruma atu ami atu fó. Se karik bele, ami husu ba Estadu, ajuda ami para seguransa be ne'ebé agora ne'e Estadu atende nia para nia bele kalan loron nia atende nia iha eskola ne'e para nia bele halo seguransa ida-ne'e másimu. Parte eskola informa ona ba autoridade seguransa no parte Servisu Munisipál Edukasaun Baucau atu haree ba asuntu ne'e, tanba ne'e rekomenda ba Ministériu Edukasaun atu halo rekrutamentu ba guarda seguransa hodi haree ba eskola iha tempu kalan no loron. Aleinde ne'e, parte eskola mós husu ba komunidade suku Boruma tomak atu labele repete tan hahalok aat ne'e, tanba eskola referida futuru ba jerasaun foun sira-nian di'ak. Feliciano Venâncio Belo, GMN.